Анатолий Миттов паллӑ художник иртнӗ ӗмӗрӗн 60-мӗш ҫулӗсенче ҫӗршывра ҫирӗпленнӗ соцреализм йӗркинчен тухса ҫӗнӗлле ӳкерме пысӑк хӑюлӑх ҫитернӗ чӑваш ӳнерҫисенчен пӗри. Тӑван халӑхӑн кӑмӑл-сипечӗпе илемлӗх туйӑмне тарӑн тӗпчесе авалтан килекен йӑласене пӗлсе ӗҫленӗ сӑрӑ ӑсти чӑваш искусствинче вӗр-ҫӗнӗ курӑмлӑ картинӑсем хӑварнӑ. Анатолий Миттов художник ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнӗ май пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ унӑн тӑван ялӗнче уҫӑлнӑ музея ҫитсе курчӗ. Канаш районӗнчи Сиккасси шкулӗ 1999 ҫултанпа Анатолий Миттов ячӗпе хисепленет. Художникшӑн пӗлӳпе ӑсталӑх ҫулӗ ҫак вырӑнтан пуҫланнӑ. Вӗрентекенсем пултаруллӑ ентешӗ ҫинчен каласа паракан кӗтесе тахҫанах йӗркеленӗ. Шкул ҫумӗнче унӑн музейне те 30-40 ҫул каяллах уҫма ӗмӗтленнӗ-мӗн, анчах пӗлтӗр кӑна май ҫаврӑнса тухнӑ. Вӗрентӳ туризмӗ Чӑваш Республикинче аталантарас тӗллевпе тӗрлӗ мероприятисен планне туни те хистерӗ пулмалла ҫак музее хӑвӑртрах паянхи кун халь ырана хӑвармасӑр уҫма. Паллах, ку музейре пирӗн питӗ нумай паха экспонатсем. Эп вӗсене пӗрне уйрӑммӑн палӑртаймастӑп, мӗншӗн кунта тӗрӗссипе каласан Миттовӑн ӑшши, Миттовӑн чунӗ упранса юлнӑ япаласем чылай. Музейра пултарулӑхӗпе уйрӑлса тӑнӑ шухӑшлавҫӑ, ӳнерҫӗ кулленхи пурнӑҫра усӑ курнӑ хатӗр-хӗтӗр. Хӑй аллипе ӑсталанӑ мольберт, унӑн ӑсталӑхӗ ҫинчен ҫырса пичетленӗ статьясем, халӑхӑмӑрӑн ылтӑн ҫӳпҫине кӗнӗ графикӑпа живопиҫ хайлавӗсем. 1961 ҫулта диплом ӗҫӗ вырӑнне Нарспи поэмӑна илемлетнӗ ӳкерчӗкӗсем те кунтах. Музея уҫнӑ вӑхӑтра чӑн-чӑн картинисенех кӑтартнӑ-ха, анчах шел, оригиналсене тӑтӑш тытма кунта хальлӗхе майсем ҫук. Чӳречисем те, алӑкӗсем те пирӗн вӗсем ҫак ҫав тери паха, чаплӑ материалсене усрама, шанчӑклӑн усрама памаҫҫӗ. Ҫавна пула ӗнтӗ эпир ҫак Антонина Ильинична Мордвинова сӗннипе те хамӑр та пӗрмаях шухӑшланипе ҫӗр ҫывӑрмасӑр шутлатӑн музейре мӗнле тӑраҫҫӗ тесе ҫав япаласене пӗтӗмпех репродукцисемпе ылмаштарма тӑрӑшрӑмӑр. Репродукцийӗсем, паллах, пахалӑхӗ япӑхах мар тесшӗн эпӗ. Ҫынсене паллаштарма пулать. Ачасем интересленсех, экскурсантсем интересленсех пӑхаҫҫӗ. Нумай пулмасть районта вӗрентӳ туризмне аталантарма тӗллев лартнӑран шкул ачисем кунта Ҫеҫпӗл ялӗнчи кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр пултарулӑхӗпе, Янкӑлчри ӗҫпе вӑрҫӑ паттӑрӗсен пурнӑҫӗпе паллаштаракан музейсене ҫӳренӗ пекех кӑсӑкланса ҫӳреҫҫӗ. Вырӑнти педагогсемпе ял ҫыннисем те, Шупашкартан килсех тӑракан искусствоведсем те музей пуянланса пырасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.